Wel, mae yna deimlad o tawelwch cyn y storm yma'n ardal y ffermwyr ifanc achos mae'r pethau ar fin cychwyn yma a mae gen i ddyn wrth ochr i sy'n edrych yn ymlaciedig iawn. Dewi Davies, ti'n iawn bore yma? Dda, ti'n chi? Iawn, diolch yn fawr. Ti'n edrych yn cŵl iawn ar ddechrau wythnos brysur iawn. Wel, mae rhaid bod, mae da ni lot mlaen wythnos yma, felly bod yn barod am wythnos llawn o gystadlu, o mynd i digwyddiadau gyda partneriaid ni'n gweithio gyda cynnal cwbl o ddigwyddiadau'n hunain hefyd, gyda rhywun ni eto ni'n gweithio gyda gwestai gan y blaen, trafod gyda rhywun ni sy'n gwneud penderfyniadau, gwleidyddion ac yn y blaen. Felly ie, mae yna lond calendar o bethau dyn ni wythnos yma. Ystod eang, a ti wedi cadeirydd y mudiad yng Nghymru, a lot o gyfrifoldeb yna ti mewn ffordd? Wel ie, cadeirydd am eleni yn trwy'ch at y ffordd trwy'r flwyddyn ebyn nawr. Mae fe gyd yn bwyty dangos y gorau o beth ni'n neud. Mae fe'n wythnos fel ni'n gweud, hwn yw'r pinnacle i ni gyda dros 900 o aelodau yn cystadlu. Dangos ar ei gorau beth mae'n mudiad ni'n neud. Felly bydded hwnna'n drafodaethau fel ni'n sôn gyda gwleidyddion, y cystadlu, rhoi cyfleoedd i aelodau. Hwn yw'n finish shop ni. Ie. Ac oedd ti'n sôn yn gynharach wrthai bod ti wedi gwneud chydig o heriau eleni fyd her y cadeirydd. Be dyn ti? Ie, felly bob blwyddyn mae'r cadeirydd yn dewis elusen, British Heart Foundation, fi wedi dewis leni. Lle diwedd mis Awst fydd da ni her gerdded. Mae cwbl o ddigwyddiadau wedi bod da ni'n ystod y flwyddyn hefyd. Fi oedd nôl yn y Gwanwyn, mynd yn goch ym mis Chwefror, bore coffi ag yn y blaen. Ond diwedd mis Awst fydd da ni'r her fawr cyn diwedd y mlwyddyn wedyn yn mis Medi. A beth yw'r her ni, cerdded i lew ti? Fyddwn ni'n mynd lan Plyn Limon a lawr i Aberystwyth. Felly her cerdded o tua 20 milltir ar ddisadwn y 30 o mis Awst. A mae yna gyfle noddi dwi'n cymryd? Oes, mae cyfle noddi. Dewch i weld unrhyw un o'r staff swyddogion sydd ar eu lle wythnos yma neu ewch i wefan CFfi Cymru. Gwych, ti'n ddyn prysur yn rhaid i ofyn i ti. Be di hwn? Wel, surprise bach sydd da ni fan hyn. Mae rai gweud, ni lwcus fel ni'n sôn, mae da ni noddwyr, cefnogwyr gyda'r mudiad. A mae un ohonyn nhw wedi rhoi rhywbeth go arbennig i ni, Lenny. Ni wedi lapio fe gyd lan, felly fe chydd y nôl nes mlaen i weld beth yn union sydd da ni ddangos fan hyn. Pryd mae'r dador chyddiad? Mewn rhyw hanner awr, a fi'n siŵr bydd e'n dal llygad pawb fydd yn pasio. Dwi'n gyffroes. Dwi'n mynd i symud o'r fan, byddai'n blaen y ciw yn fan hyn. Dewch wir. Be sy'n gen ti nesa? Wel, mae dybyniad y cadeirydd y fi nawr, felly fydd e'n gyfle i dechrau'r wythnos bant gyda bach o brecwast a cwrdd â pawb ar fore di llun. Coffi go gris sydd angen ben bore. Dewi, diolch am y sgwrs. Pob lwc efo'r wythnos a llongyfarchiadau. Diolch.